Hello guys, good morning. Welcome back to my YouTube channel. Pini ke netum ahem isi special program do, Clear-et a-birthday. Lasi non padap pen kapangchenglo, kam keklem atum dolo, ok kangthan lapen kehan ketunpo, lapen ke program abang ke, main program abang ke 12 o'clock pensi start ji. Lasi pini a-birthday girl abang ke a-ok rengnodet. Hello? Pini 1 year complete lo, alang a-ok rengnodet. Lasi lahelo ya birthday girl ke. Lake. Hi puna baby. Hi puna. Yo, a-ok rengno ma. Yo, dojoi lo yo. Nangta him dai chu angtur lo. Pilo lake baby? Yo. Yo. Happy birthday, Clear-et. Ini ke smart pik kan akan pikpik la alam ningje pik. Alam ke kelang se hedi. Son he jat jat ningje pik ang sitame. Pini a-ok rengnodetlo. Lasi dojoi lo. To ha. Ante belek adim along nang-amthu sinang, hadak ok ketun he hadak along nang-amthu sinang. Arleng ong ho ji, ne vlog along theklongji kai banghini bang thom det ti pini bang yo. Korjang dong do. Ok kangthan loklo. Lake vo ok lo. Vo kethat tangte lang non vo thatbom adim an dolang. Lahai ke harsun hanso ok ketun thanlo. Halahai ke toven si lep-etlo, alu, bonghom. Jo korjang arje mepikpik jo nangtum, lahai korjang aphan jongsi ning doklo te neliphan pu nanglo noi. Labang ke tove kethat un-e vo non padap si kethatlo. Yo. Ha, lahai abang ke non si aso vangmi rak le. Lake vo kethat alang lo, ladak lo non han antunpo. Lake yo. Bi-ok ahan tunlo, special. Yo. Bi-ok ahan lo lake, bi-ok a-ok ahan. Lake bi-ok ahan, chainong ok a-ok ketun kethek ne abang lo neneng lo. Pini birthday girl amama lo. Labang ke bi-ok areng ang aphek angthin ke-up lo. Lapen yo, korjang atum dolang hormu kecham. Korjang atum hormu kecham pok lo. Ladak ke kenelo jo, pandal lo, pini dak program doji adim lo. Lake kenelo birthday girl ong lo lake. Theklonglo bo dong. Sarsenot tame ong o. Rongpharsenot. Oh, Rongpharsenot, Rongpharsenot asor lo. Atumi vangjui lisi lo. Atumi vangjui lisi lo, kopai lo pini ba ban chek mati di. Lasi bang kan ne nai le lang chinidetlo. Anparke lake, yo, lang, current avedet amat lang avedet lasi lang esok damlo. Pini program aphan la. Yo. Truck ansi lang esok damlo. Halai ne ma lo lake birthday girl aphi lo lake. Lasi mo program ho nangpaklang pon thupo non ako ke. Do-ik tha. Hello, yo. Balloon, birthday balloon. Birthday balloon nang ke. Nalong isi pink color ta kangtang ke. Anparke la, anparke pink color, lapen ke la white color si kene po combination po. Lasi dei. Yo itum balloon vut lang mo. Nangpaklang thupo. Balloon apaklang nang lang un tha. Inghang dak nang ko ta phere meme mati di lasi ekdom chere relo. Lapu po ho. Lapu po. Lapu po. Langmesen po di. Jo hala ne bong lo, balloon nangpangkang do. Hala ke. Tang na. Dek lang na da. Yo lake yo. Ne bong mo la. Ne kunyo sopi. Yo netum banghini si video nangpang tha. Hapu bang hana netum nang si kam klemet lo netum banghini na lo. Video nangpang tha. Dei. Yo langka yo. Kaphere he, kaphere he. Ingboppo. Ingboppo, ingboppo. Yo, yo kangbop lo. Keyboard competition. Hala birthday girl ong lo. Lake birthday girl ya a best friend lo. Lata lo. Yo. Labang ke competition na hede jo ingbop dak nang pu ma jo. Lahai ke kapangkang tang lo yo. Keyboard tang lo. Non dopik lang. Keyboard lang lapen ne mo vek det nangpaklang thupo. Jo, lahelo decoration lo, non complete pelang mo, fully complete lo pulote nangpaklang thupo. Okay, anam kardom program nangkecheng. Lamso lang nam sini. Arnivang dak atum aning isipet pen kardom ahem pi bomlo, lapen adon adon him bengsi Arnam aphan rosi aning ke, aning arong, aning arong lapen aning keme pensi an chobomlo. Lapen kadokave arat atum halatum aphan aning dokphulo. Lapen Hemphu arnivang ta kejok he karju thak Arnam arju pidona. Amen. Lason ke haso pen itum longlo lake. Itum keklem nangji, itum akenangsot. Happy birthday, happy birthday. Aning sopi thap ta nangsi bidi gyan ka-ora lang plang tanglo, bidi gyan pipo itum ning sopi. Atum hem isi hi lapen long jeme atum thak nang atum thak. O tari van lo di. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Cleared Soul. Happy birthday to you. May the good Lord bless you. May the good Lord bless you. May the good Lord bless you, dear Cleared Soul. Happy birthday to you. Pavut sini. Pavut na, nangtum ne vut sita chok lo la thekthe. Ola bang tari la tu atum dong. Dah. Oi. Kachepak ko lagi. Vut, nangtum le vut nang George. Oh, wow. Thanoi, thanoi. Thangte lang bo lagi. Avelo bo lahai, avelo bo. Pu bethak amo yo. Pu bethak amo yo. Pu bethak amo. Birthday celebration. Abe dalo. Ba, jo, cake chono, jo, jo. Baby, baby. Lang, kejun lang ma. Lang de. La alangli ke hadak Hamren Hospital, pharmacy lo, Charji pu sir, Charji. Si alangli chu, ne pa bondhu. Chu ne keso ahut nangchepaduk dunlo, lasi hem invite de pin nang, lasi pini birthday si ke-invite lo. Nangkachetongdun apot choro lo alangliphan ta. Dongka asor angcho. Pulang lang lo te po, po. Oh, te. Ne ani si pulo. Ne te po han ya. Nonong hen samong ko te po po. Ancho dunlo ni. Ancho lo, lo leke. Ancho dunlo po. Ancho lo ya. Nanglangdun apor dalo, netum ante. Lo, lo, kan, kan, bau. Rohem sa. Mariam, hai bana. Da, pini netum ladak birthday along nangkachetongdun. Sir pen madam lapen ke asomar banghini. Alake Teron Sangho, lake Semelong Teron. Okay, tell your name, baby. Kadia, Kadia Teronpi. And she is our ma'am. Ma'am is from Europe, but now she is a local citizen. She is our neighbor. So very happy to have them here. Kadia. Kadia, say hi, say hi here. Oh. Okay, thank you for coming, ma'am. Alangli ke local singer lo, pini netum, nelitum achopha pon singer lo. Alangliphan nanglitum chini tahai lo. Alangli inut famous person, spokesman of APHLC. Lake nelitum don lasi dak nangka-attend dunlo. Alangli lo. Hai punoi. Hai Jermili. Hai punoi. Oi. Oi. Hai punoi. Hai punoi. Tirklong. Are lake. Hai punoi. Yo, nangcheklang noi. Pu yo. Yo. Lun ilun lok lo, ka-entertain lo. Amat yo, audience abang kom ho yo. Singer, local singer si lo. Lake Hamren ansi kevang Kro Sangho, Nikor Polo. Ha? Nang ana pen lo bang? Yo, pini chopha singer. Ase jume odi, ani bon lo, bir bon bo. Ala hayan lo singer angse lo. Ase jume pik di. Lake Klimso lo. Lake Jangsik lo, lake Tahin lo. Ya. Lake Nite lo. Wow. Video lo. Kam do de. Star singer lo lata. Lona. Ase kejumi ason dolo, arje ta mepik. Yo, lahelo yo. Hola, bayar. Kami pon, pada nephan apjuk soju bang ita along break dam lo hem dam dam. Minta bani nang meeting pi ko nang jadun ri. Adon adon na dam. Ke Paningve birthday party along kecho padu si last lo la Ranti ni kecho padu me keklem kedam atum. Ekdom pini nerlo si ni an pho phe pin non si an cholong atum mo labang hini lahelo. Alangli ke Irene Teronpi pulo, alangli ke Florin Teronpi pu. Okay, ya. Lake kenelo, Baithalangso so, monerlo an chodun thek pini media. Alohi Sarpo lo. Yo, uyo nang lang yo, sante yo. Alohi Sarpo. Yo, lake karikor lo lapen lake kenelo. Motor na ok do. In charge lo la pini. Ok do. Manager. Lake local, local. Kenelo. Bi-ok kitun bang chekemu pon hur pachome bang lo. Ipunu lo, Dilip Ronghang pulo. Alangli bang ke Arkoi Tisso pulo. Lake Nima lo. Lake pare la ne pa ke cho-et lo mo pen. Chodun-et lo non si netum na chole. Kala. Lake alangli ke la light generator operator lo. Chepaduk pik lo ha Hamren an. Generator kangthum dam, sound system kangthum dam. Are labang ke kenelo kitchen in charge labang ke. Pini la ke keron ke kangtham chepaduk nai bang lo. Hala, bekan ari odong.